Mông anai Jrai New Free bơni abih bang wa ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi tơm biă hrơi mơnit, kiăng mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê ană ƀuôn sang Dega ta lĕ tơña kơ bruă, tơlơi hơdip, mơnuih čưh anih Thái Lan hmâo tui tơdeh kuñ ƀun dăp. Kơ tơlơi truh laih dơ̆ng kơnuk kơna Thái mă, yua dah dŏ rơgao mông hăng tơlơi răm čah, yua dah kiăng pia dŏ anih čar rơngiao. Yua anŭn tơlơi dŏ anai lĕ, yua arăng mă anai lĕ, ƀu djơ̆, tui hăng tơlơi ruă ruê, ƀơi anih čar Thái lĕ ƀu djơ̆ mă yua mơ̆ng kơ tơpul pơdih kơ̆t anai ôh. Samơ̆ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam mông arăng ñu, arăng mă tơña anŭn tăm ih ñu can thiệp kơ tơlơi bruă kiăng pia kơ lĕ Y Quynh Ƀun Dăp, pia kơ anih lŏn čar Việt Nam. Yua dah Y Quynh Ƀun Dăp anai lĕ soh hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna hlâo hmâo phat kơđi laih. Yua dah kơbiă mơ̆ng tơlơi ñu yap mơnuih terrorist mă tơbiă kơ tơlơi lăm lơ 11, blan 6 thun 2023, hmâo tuh pơphao dua boh anih trụ sở. Yua anŭn ta ƀuh hơdră ră anai hiư̆m pă mĕt wa, ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, ƀu ñu ƀu găl hăng tơlơi phiăn ôh. Tui hăng tơlơi phiăn abih bang bruă hơdră. Kơnuk kơna Thái ƀu hmâo mă tơngan hăng ƀing ñu brơi ƀôdah mŭt ôh. Yua kơ lĕ, mơsĕ anŭn, tơlơi anŭn lĕ jing anih čar Thái anŭn lĕ čar arăng tơlơi rơngai hăng phung djuai mơnuih. Laih dơ̆ng hmâo lu đảng, čar arăng anai lĕ hmâo kơmpŭ tơlơi phiăn mơnuih. Tui lăm phat kơđi, lăm blan 9. Hiư̆m pă, arăng tơña kơ bruă laih dơ̆ng hăng tui hăng kơnuk kơna Thái, ñu ƀu hmâo pia kơ lĕ ôh. Laih dơ̆ng lu mơnuih amăng thế giới anai lĕ arăng can thiệp kơ bruă huĭ Thái hmư̆ pơhiăp kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ pia kơ lĕ Y Quynh Ƀun Dăp. Tơdah ñu pia kơ lĕ Y Quynh Ƀun Dăp, ƀu hiư̆m pă lĕ ta ƀuh tơlơi phiăn, tŭ mă bruă hăng tơlơi gêh gal ƀuôn gŭm, čar rơngiao. Yua dah Thái anai lĕ ñu hmâo 39 thun anai laih, tŭ tơkơn kiăng mŭt tơpul mă bruă hăng tơlơi gêh gal. Samơ̆ sa thun anai lĕ thun 2024 anai yơh, ñu kiăng nao mŭt, laih dơ̆ng nao dah tơlơi pơhing, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơthưr, hăng tơlơi lŏn čar đĭ kyar, hăng tơlơi phi ƀơ̆ng hiư̆m klă. Anŭn ta ƀuh hmâo mơ̆ tơlơi bế tắc, tơdah yua dah hmâo Cộng sản anai mŭt tơma, Cộng sản Việt Nam mŭt tơma hăng tơ ñu. Tui hăng thủ tướng phrâo anai, tui ta ƀuh lĕ ñu thâo khăp mơnuih, wơ̆t thủ tướng hlâo mơsĕ mơ̆n. Anŭn yơh wơ̆t čar ƀơi mŭt tơma čar ñu, ñu khŏm tơl hlơi ră, hlơi hrăm ar. Samơ̆ đặc biệt lĕ mơnuih dŏ čưh anih Thái Lan anai lĕ mơnuih tị nạn. Kiăng ñu ứng xử hăng tơlơi yua hmâo hrăm ar kơnơ̆ng bruă kơ UN. Yua lĕ UN lĕ ñu tui văn phòng Cao ủy Liên Quốc ƀơi anih čar Thái. Mơ̆ ñu hmâo mơnuih, Liên Quốc tui pŏk lĕ hmâo mơnuih yơh dŏ kơdŏp anŭn. Anŭn anai ñu kiăng djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn lĕ, kơnuk kơna Cộng sản kiăng djơ̆ tơlơi phiăn anŭn lĕ, kiăng trục xuất hĭ Y Quynh Ƀun Dăp, laih dơ̆ng hăng tơlơi yua hmâo tơlơi soh. Anŭn hlâo mơi kiăng đung tơlơi yet lĕ mĕt wa khŏm đuôn ƀuôn sang. Tui luật sư Nguyễn Đình Thắng kơ tơlơi yet lĕ chủ tịch ñu yua BSOS kơ tơlơi ră lĕ kơ bruă Y Quynh Ƀun Dăp. Tơ ñu pô pơgang ñu hmâo trụ sở ƀơi anih čar Thái Lan. Sang kơ tơlơi pô pơgang Yuan pia luật sư. Anŭn ih hmư̆ brơi hiư̆m pă lĕ arăng phỏng vấn tơ ñu. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi, yua dah lu ayŏng adơi ƀuôn sang tơña rai kơ mơi. Hiư̆m pă arăng pia kơ lĕ mơ̆ hă Y Quynh Ƀun Dăp. Ƀôdah hiư̆m ƀơi, tơdah arăng pia kơ lĕ Y Quynh Ƀun Dăp hiư̆m pă tơlơi truh tui Y Quynh Ƀun Dăp. Ñu lĕ gơ̆ ñu lĕ, phat kơđi, tơdah arăng ñu glĕ lĕ mơ̆ng anai có thể là phạt thêm dơ̆ng chung thân, chung thân hoặc tử hình. Anŭn tơlơi ană ƀuôn sang đing. Yua dah Cộng sản lĕ ƀu hmâo pô hlơi tin tưởng tơ ñu ôh. Tơlơi ñu pơhiăp pha ñu ngă pha. Ñu phat kơđi yua dah ƀuh mơnuih phat kơđi 10 thun kiăng glĕ. Pô hiư̆m pă, tơdah ñu arăng pia kơ lĕ, pia lĕ Y Quynh Ƀun Dăp glĕ hiư̆m pă ñu xử along dơ̆ng yơh tơlơi soh Y Quynh Ƀun Dăp laih dơ̆ng truh nao hăng tơlơi chung thân hoặc tử hình. Mơ̆ng anŭn ñu pia lĕ lăn. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ biă tui Nguyễn Đình Thắng pơhiăp. Hiện nay, công luận trong và ngoài nước rất quan tâm đến trường hợp của ông Y Quynh Bắp, một tín hữu Tin Lành người Thượng chạy trốn sang Thái Lan vì bị nhà cầm quyền Việt Nam đàn áp. Nhưng mới đây, tòa án Thái Lan ra phán quyết là chính phủ Thái có thể dẫn độ anh Y Quynh Bắp về lại Việt Nam. Vậy anh có thể cho biết cái thông tin này? Dạ vâng, chúng tôi làm việc rất là chặt chẽ với vị luật sư Thái Lan, đại diện cho anh Y Quynh Buôn Đáp ở tại tòa Thái Lan vừa qua và hiện nay, anh Buôn Đáp có được 30 ngày để mà làm kháng cáo. Tuy nhiên, tòa án Thái Lan không quyết định là trục xuất hoặc là không trục xuất, mà chỉ quyết định rằng chính phủ Thái Lan có theo đúng thủ tục của đất nước Thái Lan hay không. Và tòa đã phán quyết rằng chính phủ Thái Lan theo đúng thủ tục. và sau đó là chuyển lại cái quyền quyết định cho Thủ tướng Thái Lan. Và hiện nay, ở ngay tại Thái Lan, ngày hôm qua thì chúng tôi có tổ chức một cuộc họp báo để mà vận động các cái tổ chức nhân quyền của Thái Lan đồng loạt lên tiếng với lại Thủ tướng Thái Lan. Đồng thời, cũng ngày hôm qua thì chúng tôi đã đưa ra một cái nỗ lực vận động lấy chữ ký toàn cầu để mà gửi cho Thủ tướng Thái Lan thông qua các tòa đại sứ Thái Lan ở những quốc gia dân chủ như là Hoa Kỳ, Canada, Pháp, Đức, Úc này kia vân vân, để mà tạo cái áp lực với lại Thủ tướng Thái Lan có quyền quyết định, thẩm quyền quyết định có trục xuất, có dẫn độ hay không là nằm nơi Thủ tướng Thái Lan. Xin hỏi tiếp ông cái câu hỏi tiếp theo là trước khi hội nghị cấp bộ trưởng về tự do tôn giáo tại Berlin tổ chức, BPSOS của ông đã làm gì để có thể giúp ông Y Quynh Bắp không bị dẫn độ về Việt Nam? Vâng, chúng tôi có tạo ra khá nhiều những cái tài liệu để mà chứng minh rằng ông Y Quynh Buôn Đáp không hề dính líu gì tới khủng bố hết. Ông Y Quynh Buôn Đáp là một nhà đấu tranh cho quyền tự do tôn giáo từ hồi còn rất trẻ. Năm 2016 đã đến Thái Lan để mà dự khóa huấn luyện mà chúng tôi tổ chức chung với lại cái tổ chức Ân xá Quốc tế. Khi mà về Việt Nam thì bị đàn áp, thành ra năm 2018 đã phải chạy ngược lại sang Thái Lan để mà lánh nạn, và ở bên Thái Lan thì năm 2018 đã đồng tổ chức cái hội Người Thượng vì Công lý. Và cái hội này thì chúng tôi huấn luyện để mà họ hiểu rất rõ cái quyền con người, quyền công dân và cách làm báo cáo những cái vụ vi phạm nhân quyền để gửi cho Liên Hợp Quốc. Từ đó cho đến giờ thì cái tổ chức nhân quyền này đã nộp gần 200 bản báo cáo về vi phạm nhân quyền ở vùng Tây Nguyên. Chính vì vậy mà Bộ Công an Việt Nam rất ghét, rất không muốn cái tổ chức này tiếp tục, mà đã vu khống rằng ông Y Quynh Buôn Đáp có dính líu tới cái vụ nổ súng hồi tháng 6, 11 tháng 6 năm ngoái ở tại Đắk Lắk. Nhưng mà cái đó hoàn toàn là vu khống và dựng chuyện. Thì đấy là những cái tài liệu mà chúng tôi đã nộp cho tòa án Thái Lan. Tuy nhiên, tòa án Thái Lan lại không cứu xét về vấn đề rằng là ở Việt Nam có liệu nó bị trả về, có bị đàn áp hay không, có bị tra tấn hay không, mà lại đã giao cái thẩm quyền đó lại cho Thủ tướng Thái Lan. Thì giờ chúng tôi lại phải nộp những tài liệu đó cho chính phủ Thái Lan. Còn sau hội nghị bên Yua anŭn ta ƀuh kơ lĕ abih bang bruă, tui Nguyễn Đình Thắng, tơlơi yơh lĕ abih bang bruă hăng tơlơi Y Quynh Buôn Đáp. Tơlơi mă bruă laih dơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, laih dơ̆ng ñu lợi dụng một cơ hội, ñu hil tui Y Quynh Buôn Đáp, leng mơnuih Tây Nguyên tơpă ngơ pô, tui Y Quynh Buôn Đáp mă bruă hmâo 250 hră kơ tơlơi pơit ƀing tơpul mă bruă keh kal tơlơi phiăn. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh ñu ƀu tŭ ư ôh hil nač truh tơlơi anai lĕ hmâo tơlơi truh lĕ ñu čŏp mơ̆ng tăm yơh ñu tuh đô thư kơ čar, ƀing tŭ anih čar Thái Lan hmâo tơlơi truh. Samơ̆ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu thâo ôh tơlơi truh anai yua mơ̆ng pă tơbiă. Yua tơbiă anai lĕ yua tơbiă mơ̆ng kơ tơñu mă lŏn ala. Tơbiă mơ̆ng tơñu yua pĭ pet, tơbiă mơ̆ng kơ ñu kiă kriê tơlơi đaŏ ƀu hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi keh kal phiăn ñu ôh. Pơ tơ Y Quynh Buôn Đáp anai, yua lah, ră ruai, yua tơlơi pơtuh pơphao anai yơh, yua tơbiă mơ̆ng Y Quynh Buôn Đáp. Pơ tơ ñu mă Y Vô anai. Hiư̆m pă anŭn liên quan mơ̆ng Y Quynh Buôn Đáp mơ̆? Laih dơ̆ng ñu mă Y Krĕč Biă. Hiư̆m pă liên quan Y Quynh Buôn Đáp mơ̆? Laih dơ̆ng ñu mă Y Blang Phú Yên liên quan Y Quynh Buôn Đáp mơ̆? Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta lĕ ƀuh abih bang bruă hơdră Đảng Cộng sản Việt Nam chỉ có lợi dụng cái nhân quyền, lợi dụng cái tôn giáo, lợi dụng cái khủng bố, kơ tơlơi anai ñu áp đặt kiăng tiêu diệt mơnuih người dân bản địa của chúng ta. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi kơ sem lăng ră anai ră ruai kơ hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam toàn cầu ƀu hmâo pô hlơi ôh tin tưởng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hiện tại. Tui ră anai hơnai rất nhiều chữ ký bác bỏ lời kêu gọi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ kơnang mơnuih ƀuôn sang Đêga tơlơi soh tơlơi phiăn. Tui mơnuih ƀuôn sang Đêga tui sơkai Hồ Đức Việt, kơ tơlơi lăm pơtuh lăm lơ 11 blan 6 thun 2023 dih, kơ tơlơi pơtuh pơphao anai lĕ ñu lĕ mơnuih tơpă ngơ ta lĕ mơnuih terrorist, mơnuih tơ Yuan lĕ khủng bố. Samơ̆ tơlơi khủng bố anai pă, ñu pơdah ƀơi hội đồng laih dơ̆ng kêu gọi đại sứ Mỹ laih dơ̆ng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Hiư̆m pă, sơkai Chris Smith ñu lĕ abih bang bruă hơdră ƀing ih đưa lên vấn đề ƀu hmâo chính xác, trung thực, minh bạch ôh ñu lĕ. Yua kơ sơkai tổ chức nhân quyền ră ruai răm lĕ anŭn. Yua dah ñu nêu vấn đề lĕ ƀu hmâo đầu đuôi ôh či, tŭ thâo mă kơ ñu người Tây Nguyên lĕ khủng bố. Tơdah ñu thâo nêu vấn đề lĕ khủng bố từ đâu mà ra, nguyên nhân, lý do. Anŭn kah ta thâo giải thích nghĩa bóng nghĩa đen. Pơ anai ƀu hmâo kơ lĕ người Tây Nguyên. Yua anŭn arăng lĕ kơ lĕ tơ ñu, ră anai lĕ tơlơi anai lĕ arăng ƀuh tơlơi soh Yuan ƀing jing tơpul mă bruă ƀôn gŭm arăng lĕ kơ lĕ ñu. Bruă anai, ƀu djơ̆ bruă anai ôh. Sui sui thŭn anai laih. Dua djuai ania anai, ƀu dŏ ưm bĭt ôh. Ih ƀuh yơh. Anŭn arăng bác bỏ. Bác bỏ lời nói Đảng Cộng sản Việt Nam áp đặt người Tây Nguyên bản địa hiện tại lĕ khủng bố. Thậm chí arăng brơi yêu cầu ñu brơi lĕ mơnuih ƀôn sang Đêga ta lĕ người dân bản địa lĕ ñu ƀu dŏ ôh, ñu lĕ ta lĕ mơnuih chính thuộc địa. Anŭn anai ñu iâu mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta ƀing tơpul đaŏ. Laih dơ̆ng hăng tơpul mơdah bruă. Kiăng ƀu anăm pơhiăp ôh kơ tơlơi tui hăng mơnuih ta ƀuh. Kiăng pơhiăp tui hrăm ar ñu dưm. Pô ñu hlâo kơ anŭn ñu hiư̆m pă ta hlơi dŏ hlâo ƀơi anih lŏn čar tơngư ta. Anŭn ta ñu dưm kơ ta mơnuih chính thuộc địa ñu ƀu găl ôh. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing khua ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng ƀơi mơdah lu kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan áp đặt kơ ană ƀôn sang Đêga kiăng prai ană čư̆ čan plơi pla ta. Laih dơ̆ng Yuan ñu pô ƀuh mơ̆ kơ tơlơi hơdră, ñu ƀu găl ôh ƀơi anih ƀôn gum. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp ta kơsem lăng, tui Y Quynh Bun Dap, tui ih hmư̆ laih Nguyễn Đức Thắng. Kơnuk kơna Thái ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh, biă glĕ Y Quynh Bun Dap. Laih dơ̆ng ƀu găl ôh, tơdah ñu dưm mơnuih Y Quynh Bun Dap lĕ jing soh tơlơi phiăn. Tui ih thâo laih, tui kâo pô lu mơnuih pơkŏn met wa khua mơtuan ƀôn sang ta lĕ, đuaĭ, ƀu djơ̆ đuaĭ yua kơ anai, đuaĭ yua mă lŏn ala, đuaĭ yua kơ tơlơi đaŏ, đuaĭ yua prai tơlơi hơdip, yua anŭn ta đuaĭ. Pơ tơdah ta kiăng pơkơdơ̆ng hăng ñu kơ ta kiăng đuaĭ čar hăng dŏ plơi pla ta dih, pơkơdơ̆ng tơ ñu yơh. Anŭn met wa ah, bơni ƀôn sang khăp ing, jih mông mông, bơni ƀă anih, bye bye.